Hing khe mphuh mai phi, nrao tini no srai khe no sinai. Hing khe Bible le tma ni baoh panda kma, tma ni baoh panda ri, Christian rao baoh panda le tma important, tma chuhmo tong phi, abo kautma no tini no chung sa kreme kreme khe sa chung sa khnalai nai. Abo pai khe chung aro prarthana khe ma tong ou. Tini chini prarthana ma bthai, point tangkhol tui kau, abo no chung prarthana khe chini jora no chung khe. Hing khe tini sai pho no tong bo panda wo, taoh wo chung phai di, prarthana le last wo chung khe nai, aro ni panda wo chini khaing bai, chini khaing ni baoh panda wo chung joto bahcha ye taoh prarthana sa khe na, khaing ni baoh panda wo le je sbo khe ni mchunai tong. Bo Bible sal palomo ni khaing no tma hing ye nung prarthana khe nai. Je brouh phai khe bai nai, abo no ang jora ri ou. Bo le riba ni khaing ya, ba bo le Bible sal palomo ni khaing se. Abo panda wo taoh wo chung joto bahcha na, bahcha ye. Keha brouh phai ye, bo BSI. Bo panda wo chung prarthana khe ma bo khaing bo panda wo, keha se phai. Kchusoyang Probhu Isor Apha, taoh wo joto nini bsa rao nung no sinai bai akhe jati no hamyag nai, jati ni kaukma no brom ri nai, nini sayouh bai akhe sajla rao nini yaphang wo kthum ye Probhu, chung maimo khakchangmo ma no nini thing yo yaphaih samo ni. Nung no brom toing phaimo ni jora wo. Nung bai ri ya mi hing ye Probhu chung nung no brom toing mi se. Are ya ong khe chung janja ni nouhsingkhol wo tong ye pho, kha ka ye pho tong kha mo. Are ong pho, Probhu bai yaphaih ong baoh se chung no siri ya ong baoh se chung bodei khe mai ou. Are ya ong sing khe taoh wo jati gbangma bo ha sahka wo tongnai rao janja ni mma ni kau bai khe ye Kchuha ni sasro ni kauthai no mai ya rao pho gbangma tong ou. Himba abo ni bsing yo se Probhu chini Bru jati rao ni sahka wo nung gra khe yaphaih ri mi baoh ye. Nung no tini yo khakchangmo sasaphai ou Probhu bo jora wo. Bo jora wo nung no khakchangmo saphaimo ni loge wo se, Apa Isor chini jati bai ha manang ni baoh panda wo nung chung no srabo ri mi hing ye Apa, nini samung ni panda wo nung no chung khakchang sing je maimo ni jora wo yaphaih phaimo ma no. Bo khaing no Probhu nung khakchang ye nung la sao di. Hing khe Apa Isor, nang yag mi ong khe, chuh yag mi ong khe Probhu nung bo rangkhau poicha khau ha khau ni phi nang kha. Bo no se Probhu nung nangthaohmo zaga wo hajar hajar ni mullo khe ye bebohar khe mai ou. Are mi ni baoh panda wo Probhu, kthar khe ri yagmo manoi le abu ta khe di Apa. Kchusoyang Probhu Isor, chini jati ni kauma rao taoh wo tre mma ni kauthai hing ye sorkar rao pho taoh wo saing ye tongmo ma rao tong ou. Abo rao pho Probhu chung bo rangkhau poicha chung bo rimo ni deing yo se nangthaohmo chuhthaoh ye ma aro pho chuh ye thou hing ye Apa ni khaphang bai khe nini ma uaingsouh ou. Hing khe Kchusoyang Probhu Isor, chung nini sasro kauthai kaham thaoh, nangthaohmo, chini mmang pho thangmo, chini phola pho thangmo khe ye ongmo ma bthai no Probhu nung chung no 1990 ching yo yaphaih ye, chini jati ni sahka wo yaphaih ye rimo. Tini yo 2023 bo sisouhphai ha. Bo suh jora pho Probhu chung kha ham ye palao ye tongmai kho mi ni baoh ye bari khe khakchangmo kau mi ni ma sa ou. Are ong mi Apa Isor, bo rangkhau poicha bai Probhu, tre se chuhmo khe ye, tre se bangruh bangruh khe ye, chini jati ni haba kamai nai ni baoh panda wo Probhu nung kha ri ye chung no tuikhouhnai Jisu Khristo ni mmung bai sa ou.